Tugot, tinapalabas. Tinapalabas. Rinauten da Ruben ken Lindon ti mansyon nga ayan da Mr. Fortesa ken Doña Dolores. Kastaunay ti danag ni Doña Dolores gapu iti ranget a mapaspasamak. Naglimang adagos dagito iti basement. Ngem iti sana nagbayag. Nalagip ni Mr. Fortesa dagiti baga naglaon iti adwa kwarta. Saan met analapdan ni Lindon ti pungtot na. Ket innala na ti machine gun. Ket pinaltupaltugan na dagiti kabusor. Iti sabali a bangir. Sana makaidna nila kay Ignas. Noon yan ti mapaspasama kada Ruben ken Lindon. Kabayatan na. Panggap da Ruben ken Lindon ti kumamang iti kabakiran. Itagagayem. Tenggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Tugot! Tinapalabas! Kartingam Ruben, tumaray ta iti kabakiran. Uwen manong. Aramatan ta tinasursuro ta kini ang Ignas. Ag sinublat ta amang paltog kadag iti kabusor. Aging ka makadanon ta iti papananta. Asidugan dagiti kalaban. Umunakan at tumaray. Siyak tumat ti salak ni Ibam. Taping distance ti aramidan ta. Agsaganakan. Da ito'y ti para kada kaya! Kalaatak mat ti tumaray. No pumaltog ni Ruben. Itahan! Manong Lindon! Ituloy tatat aramidan ta. Aging ka makadanon ta iti kabakiran. Masyanak kinisinay. Kanayon nga dayjay turod amang oray kini Lindon. Nga oray sana sigurado ti dadatang ni Lindon. Pangulo Baltasar! Apay ka di, mudnok! Anya, ti padamag mo. Nagkapo kami ije patod. Katadanamuan mi. Anya da ita, anamuan nyo, mudnok. Madama ang makirang-rangat da Ruben ken Lindon. Iti grupo ni Mr. Fortesa. Anya? Madama ita ti kubat ije patod. Pangulo Baltasar! Agsagala kayo! Tulungan tayo! Dagiti anak, dagiti agila, abanwar tayo! Matungpal, Pangulo Baltasar! Pagsaganaem, dagiti man nakigubat dito'y tribo! Kartingam, mudnok! Sagana kayo! Yo! Subalog tayo ado! Anya ti mapaspasamak, tatang? Apay anagimat iti igam dagiti man nakigubat tayo? Sumalog kami! Katulungan mi, da Ruben ken Lindon, ang makigubat iti grupo ni Mr. Fortesa. Anya, sumurot akmat ang makirangat, tatang. Saan, amabalin, anak ko? Diyak kayat, amay sagmak ka. Saan ka di ang kabailakmat ti lumaban, tatang? Timon ipilit ti kayat mo, sinay. Ado, dagiti kalaban mi. Amok na ita, kaputa may sagmat iti. Alimaban iti grupo ni Mr. Fortesa. Anya? Da kami layangan ti sumalog iti patad. Kakadwa! Sumalog tayon! Kasapulan dalin doon kan Ruben ti tulong tayo! Pangulo! Imunanda tatang kandag iti man nakigubat ti tribo. Diyak agpadlaw asumursuro tak kadakwada. Naskan at tumulong akmat kadalindon kan Ruben. Nagpartakdan asimalog. Karatingak matimag na sumurot kadakwada. Sigurado nga dagur uray alugan iti sa kaanan ti bantay. Apagluganan mi nga agturong iti lugar dalindon. Napanluga ko manong. Ado pa iladag iti kumamkamat ka na ta dito kabakiran. Saan ta mapukawan iti namnama, Ruben? Lumaban ta aging ga iti kabaalanta. Sige manong. Agsagana ka. Umasidegan dagiti kabusor. Paputukan ta ida. Kabayatan ti panagnadang agturong ditoy. Agpwesto kan. Wen manang, nakasagana akon. Itan. Marigatan da nga umasidag. Gaputamayat ti nagpwestoan ta, Ruben. Manang, adto'y patibala. Adun ti naiputok ta. Agrelod tan. Amangan numabitin ti balata. Iti kanito arin nupak manen ti mapasamak. Sige, manong Lindon. Bas, aglibas kayon. Agturungan dagiti pan nakabagiti lintag dito yung mansyon. Arya! Aglibas ta na, hani. Diyak kayak matiliw. Walhali!
Hala, mapantan ni tayo ko check. Saan arong bang maabutan data dagiti pulis dito mansyon? Juan, honey! Honey, kasanoon dagiti nagadua kwarta ngayong pati tayo di basement ti mansyon. Awan ti rumba nga pagdanagam, honey. Awan ti makamoy ti basement. Malaksid kin ni Diana. Kasanoon, lumapan iti basement ni Diana ng anak mo. Dinto mapasamak da ita, honey. Okay. Imposible ang mapanpailag ni Diana ijay mansyon. Sumarsaruno ka di dagiti dadto maapuyot mo kadata. Well, honey, natalgatan. Kaputan na adaywan tayon dagiti pan nakabagit lintag. Kagrunaan dagiti agkapsat a Ruben kan Lindola. Oh, honey. Oo, apay nga narakop nak. Kaputa saan taanan ano itirangat anapasama kita ay. Honey, Sapay lakuma. Tagbaligi dagiti buyot mo anang surot kada Ruben ken Lindon iti kabakiran anag tarayanda. Ignas, apa yun? Itay kapay apo manag na. Rumuarak Celia. Anya? Sige, panawan ka pa'y. Ano di mapaspasamak ka ni Ignas? Kalaat-latan api manaw. Manang Celia, api manaw ni Tata Ignas. Diyak amo Diana, basta imbaga na arumwar. Itay pa'y akas lamadandanagan ni Tata Ignas. Wen nga rod, senyorita. Anya tinaunag arason. Apay akalaat api manaw ni Ignas. Kartingam dito maray, Ruben. Iti kanito ang mapalawlawan data dagiti nagado akabusor. Sigurado ang mataytan. Uy, manong. Jack ninamna mga aduuna yan dagiti buyot ni Mr. Fortesa. Asidugtan. Pasabtan kayo iti bala! Awan tinapunta am kada ko na, manong. Basta'y kagumanta tito maray. Saan arumbang nga makamatan data? Kakadwa! Nagsipot kayo ng bag! Pansya ka saan dapay nakadayo! Awanan ti sabali ang papananda kiti awanan bain! Agwaras tayo kagadwa! Nas ka napatayin tayo dagit yawanan bain! Ruben, saan tapay lang aggaraw dito'y naglimangan ta? At dalaang itaglawlaw dagiti kabusor. Uy, manong. Nagsipot kayo ng bag, kakadwa! Basitan ti bala ta. No adda umasidag akabusor dito'y naglimangan ta. Aramatan talaang dagiti imukota. Duwati umasidag ka na, manong Linton. Sagay satan, Ruben. Isaganam ti imukom. Uy, manong. Itan! Daytoy! Natayan dagiti awanan bain. Dagiti awanan bay na Linton kan Ruben. Tikon na nga ta, kat maparmagdak. Dinto mapasamag na ita, gapo ka dagiti nagado buyot ko. Oh, honey, apay nakaululibag ka. Anya ka titipang panunutem. Pampanunutak dagiti kwarta anabati tayo jay mansyon, honey. Sabali manen a hideout ti ayanta. Honey, si Kanti nang ibagakan niya kanatalgad dagiti kwarta iti basement. Suplientan tulangin no nalamisan ti sitwasyon. Jak makaid namang pampanunot ka dagiti kwarta, honey. Relax. Saan la dagiti kwarta tadda kanyak? Adu pa iti kwarta kiti bangko. Sabagay, honey. Hala, di mo una yan panunutin dagiti nabati ta kwarta. Sikat tinang ibagay tahay asan aman ano dagiti kwarta. Naladaw akon. Awanan tinaabutak dito'y mansyon. Nakurdunan daytoy a lugar. Kun makita dagiti pagilasinan, nga adda napasamak arangat ditoy. Sa dino nga rudeng ti ayan dalin doon kan Ruben. Sa balit agparparik na kanyak. Jakla kuman impalubos nga isudala ang tirumaot. Naskan kumaakakuyog dak. Dagiti bulong iti saan uneng adayo. Naabutan agapuanan dagiti bala. Agturong iti amyanan apasat.
May sala ang tikayat asawan na ito'y. Adda pinakamatan da iti bala iti dayto e lugar. Dayto iti para ka na kayo! Nakapwesto anay bagdag iti kabusor. Kat saan ta nga ambuti naglemangan dagiti daduma. Huwag rod ba nung Lindon? Italaga mapasanak ti kastoy kadata. Talaga anagado dagiti kalaman ta. Jak ninamnama akastoy gaya man kaado ti buyot ni Mr. Fortesa. Ngam saan ta nga agpaatiw kadakuada? Saan ta nga agin na dayo manong Lindon? Agduduma apas iti pagtataudan ti putak. Iso asaan ta basta makaadayo. Juan, Ruben. Delikado pa ikit din dito'y nagpwesto ta. Saan nga umdas ti dakkel abato ang naglamangan ta? Granada! Okay ka kadilaan, Ruben. Awan tinumbang apagdanagam kanyak manong Lindon. Ruben! Natamahan ti sakat, manong Lindon. Kumpet ka kanyak. Nasken ang makaadayutan dito. Aglipas ka na. Siya kung ti magamo ka nagiti kabusor. Anya, saan na mabalin ti pampanunutan, Ruben? Aglipas ka na. Siya kung ti magamo ko ng mata. Saan? Saan ang mabalin nga ibati ka dito yung nagmaymaysa? Dahito iti para ka na kaya! Manong Lindon, di mo isagmak ti bagay mo. Ayop kaya! Kag sayang iti bahala, Manong Lindon. Diyak kaya namatay ka. Isong aglibas ka na. Saan ka panawan, Ruben? Lukasapulan na baklayan ka. Ramidag! Senyorita, apay ka di? Manang, naibatak matan ti baso apag inumak kuma iti danom. Sige, siya kundi makaamo ka dagiti redoma, senyorita. Mangalaklangan iti sabali a baso apag inumam. Siya kunti mangala iti baso apag inumak manang Celia. Jakmat ngamin inigaman anasaya at ti baso. Iso anay batak. Panagkunak, nabannog ka laang anangasikaso kadagiti kasapulan iti restaurant. Kandagiti daduma pa'y ang negosyom. Nalabit akasta, manang Celia. Nagutot iti saka, Manong Lindon. Apay ang pinisan mo, tibadong. Repatak iti lupot ti tamam. Tapno saan ka maibusan iti dara. Naudot. Inayadan, arupatan. Ibturam ti sakit na, Ruben. Kalpasan da ito yung aramidan. Aglibastan. Makaamod itanuan niya ti mapasamak kadata. Manong Lindon. Ala, ikagumaam ti tumakdara. Kat asibayan ka amag na. Kumpet ka na impag kanya ka, Ruben! Anya ti mapasamak kada Ruben, Ken Lindon. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.